Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 14, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CB le CC ralhrang an do tlang ding. Bom thlaknak ah mi 185 an thi. China in ramri ket an ong. Ralhrang in mithi cia dinhmun sinak an khaisang. KNU le Thailand ram mawpu an tong. Yakhai lo hnaṭuantu pawl an buai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CB le CC ralhrang an do tlang ding. Chin ramkulh Falam peng sungah hrambun in tuisun ni tiang ralhrang do awknak fehpitu le mipi hrangin rinsantlak Chin National Defence Force, CNDF le Chin ramkulh Thantlang Hakha peng sung ih hrambun Chin National Army, CNA telin Chinland Council ralkap pawl cu hmunkhat te ah ṭangtlang in thuneihnak latu ralhrang council pawl do rupro dingin lungkimnak an nei zo, tiah Operation Thuthang pawl in November ni 13 sun ah an sim. Chin Brotherhood sungtel CNDF le Chinland Council ralkap CC pawl cu hmunkhat ah ralhrang do tlang dingah le rapthlak zetin operation fehpi dingah lungkim tlangnak an nei zo. Chinland Council ralkap pawl cun Chin ramkulh Falam peng Zualte khua tiang CNDF ralkap pawl an hei thlah tiah theih a si. Operation lam thuthang pawl ih an sim dan vek a si len CNDF ralkap minung 20 tlun pawl cu kam hnih karlak ih lungkimnak le a tak in ralhrang do awknak fehpi dingin lungkim tlangnak kan neih zo ruangah Zualte khua tiang in thlah. Chin dothlengnak sualtu pawl kom a simi CNDF le Chinland Council cun hmunkhat te ah ralhrang do dingin lungkim tlangnak kan neih zo ruangah a rei hlanah ralhrang do rupro dingin kan timtuah rero lai. Cuih tlunah Falam khuapi kilhim dingin hmalaknak kan nei. Khatlam zawng ih kan sim a si le ralhrang kut sungin Falam khuapi kan hum ding. Hi vek ruangah khat le khat lungrualnak a suahpi ko ding, tiah Operation lam thuthang pawl cun an sim. A liamcia October thlacem lam ihsin Sakai ramṭhen Kale Lake Tedim khuapi ihsin hmunram nor ralhrang pawl cu Taingen khua an tong aw thluh zo. Cuvek Ngui Pula ihsin Falam khuapi pantu ralhrang pawl khal Var kiangkap ah an um zo. Cuih ralhrang pawl khal CNDF le CC pawl in an rak do ko ding, tiah zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Bom thlaknak in mi 185 an thi. Thuneihnak latu ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah October thla sung lawngah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 185 an thi. Cuih sungah kum 18 hnuai nauhak minung 38 an tel, tiah National Unity Government, NUG, milai covo ngah theinak hmunpi cun November ni 13 zanlam ah thu an suah. NUG pawl ih thusuahmi ahcun a tlun ih thusuahnak kan tuahmi hi October thla sung ta lawng a si. Ralhrang pawl hin raldan an buakternak, mawhnak nei lo tualsung mipi an thahnak, raldonak vanzam thawn bom an thlaknak, dik lo zet ih mipi an kaihnak, tualsung mipi parih dan an buakternak pawl colhsan duh loin rapthlak sawn in an fehpi sinsin. Cuih thu cu October thla sung khal ih kan hmuh theimi a si. October thla sungah ralhrang pawl in dan an buakternak hi ṭum 559 an tuah. Cuih sungah raldonak vanzam thawn ṭum 250 bom an thlak. Cuih vanzam bom thlaknak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 185 an thi ih minung 522 pawl in hriamhma an ngah. Ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlakmi pawl zoh tikah Shan ramkulh saklam TNLA controlnak hmunram khalah nitin deuh rori in bom an thlak ruangah nauhak telin tualsung mipi 50 an thi. Bom thlaknak ruangih nunnak liamtu sungah nauhak minung 10 an tel. China ram pawl ih hrawlawknak ruangah le October thla sungah ralhrang le TNLA karlak ih kahcolhnak an tuah hnu cun Shan ramkulh saklam ah vanzam thawn bom an thla nawn lo. TNLA pawl ih hnaṭuanpi a rak si dahmi Arakan Army AA controlnak hmunram ah nasa takin vanzam thawn bom an thlak. Cuih bom thlaknak ruangah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu minung tam zet an um. Ralhrang pawl cu mibur pipi ih thahnak le zohmawi lo zet ih tualsung mipi thahnak khal an tuah ih October thla khat sung lawngah Myanmar ram pumhuap ah mibur bur thahnak ṭum 11 an tuah. Cuih sungah minung 116 an thi. Nunnak liamtu minung 116 sungah kum 18 hnuai lam nauhak minung 16 an tel. Hi nunnak liamtu pawl hi vanzam thawn bom thlaknak telin zohmawi lo zetzet ih an thahmi pawl an si. October thla sung ralhrang pawl in dan an buaktermi le milai covo an siatsuahmi pawl zoh tikah raldonak vanzam bom thlaknak, ralthuampi kahnak tlunah dik lo zetin nunau pawngsualnak, kumkim hri lo nauhak ralkap an ṭuanternak, thil ṭha lo rit thei si hmangin mino siatsuahnak, biaknak lam ih hmanmi inn pawl siatsuahnak, dik lo zet ih tualsung mipi kaihnak, tualsung mipi hmuhsuamnak, lo thei lo ih kaihnak, zohmawi lo zetzet ih thahnak pawl khal a tel. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi umnak inn 260 tlun, tlawng inn 24, biaknak lam ih hmanmi inn 18 hnak ih mal lo khal a siat thluh. Cuvekin ralhrang pawl in sual tuahnak thawn an cangvaihmi mawhnak nei lo tualsung mipi an thahmi pawl cu theipitu ah ṭha zet in kan ret. Leitlun ramtin pawl in ralhrang pawl ih hremnak an pek theinak ding, siatsuah le thah tong innsang pawl hrang topinak le bangrannak an ngah theinak dingah theipitu kan la thluh. Ralhrang pawl in dik lo zet ih an hmalakmi pawl kan hminsin thluh. Ralhrang pawl cun a lem hrilawknak an tuah theinak dingah leilam khal in operation an fehpi ih vanzam thawn bom thlaknak khal tuihlan hnak in an fehpi. Dik lo zet ih thuneihnak latu ralhrang pawl kan cimhmit theinak dingah lungrual in hmalaknak kan neih a ṭul, tiah National Unity Government, NUG, milai covo ngah theinak hmunpi cun thusuah an tuah. China in ramri ket an ong. Kachin ramkulh KIO KIA control mi ramri ih um khuapi pawl thawn a pehtlaih awmi ramri ket pawl cu China ram in an ong sal zo ih cuih ket ong dingah pakhatkhat thurel tlang ih rualremnak a um lo thu KIO thuphuangtu General Nobu in a sim. October ni 25 sun in an thok ih China in an khammi ramri ket pawl cu an ong sal zo ih cuimi ramri ket ong dingah pakhatkhat rel tlangmi a um lo thu China ram in an khammi ket pawl cu anmai thu in an ong salmi a si, tiah General Nobu in a sim. China ih an ong salmi ramri ket pawl cu Mount Waici, Luaice, Maijiayan, Laiza, Kampaiti, Pawa le Phimo pawl an si. Cuih ramri ket pawl cu China ram in an ong sal zo tiah theih a si. KIO KIA thawn rualremnak rel tlangmi zianghman a um lo. China in anmai thu ih an onmi a si. Cuih ramri ket ihsin sumdawnnak thilri pawl an tuah thok ko nain China lam in biakhiahmi hrekkhat an neih thu, ei in le minung hman ṭulmi thilri pawl an phur ding kan thei, tiah KIA thuthang hrampi pakhat in a simfiang. KIA in 2024 kum cem lamah Kachin ramkulh ih ummi China le Myanmar ramri ih khuapi pawl cu an rak lak thei hnuah China ram in anmai ramri ket pawl an khar ih tu ahcun cuih ket pawl cu an ong sal zo. Ralhrang in mithi cia dinhmun sinak an khaisang. Ayeyarwady ramṭhen Thapon khuapi ah AA ih rak domi ralhrang ralkap pawl hnen ih ei in a kuat lai ah sniper in an kap ngah ruangah a thimi Deputy Palik Chief Wui Nai U cu palik bawi dinhmun ah Min Aung Hlaing in a kaiter ih Yetura medal a pek tiah palik bawi pawl in an sim. Tuikum January thla ni 28 ah Thapon peng Myanmar palik sakhan ih ralbawi Deputy Palik Chief Wui Nai U cu Tiphiu kem ih a ummi ralhrang kem hrang ei in pe ding ih a feh lai ah AA in sniper thawn an kap ngah ruangah a hmun rori ah a thih thu Thapon peng sungah AA ralkap hrekkhat an thlen lai ah anih khal Tiphiu khua ih ralhrang kem hrangah ei in a phur ih Ayeyarwady ramṭhen palik bawi Tin Zaw Htun in a fial ruangah Thapon peng Myanmar Deputy Palik Chief Wui Nai U cu a va feh lai ah kah tong in a hmun ah a thi. Thapon Myanmar Deputy Palik Chief Wui Nai U cu AA in sniper thawn an kahnak in a thi. Ralhrang sakhan hrang ei in a va kuat lai ah a si. Atu cun palik ralṭha sinak Yetura medal sinak pek a si zo tiah tuini thuthang ca an suahmi sungah a tel tiah palik pawl in an sim. Tuini ih a thlengmi National Day ni ah Min Aung Hlaing in hmun tin ih ralkap pawl hnenah bawi a pe hngai ih ralhrang hrang raldonak ih a thimi ralkap palik le bawi pawl cu ralkap hminṭhatnak le palik hminṭhatnak medal laksawng pawl a pek tiah tuini ih an suahmi ralkap ih propaganda thuthang ca sungah an langter. KNU le Thailand ram mawhpuh an tong. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil ih tuah dingmi ramtin ih cohlanmi hrilawknak telin Myanmar le Thailand ramri ummi dik lo zet ih hnaṭuannak ti ih kawhmi online mipumnak thuhla hrang ṭuanvo lak dingmi hrial an zuamnak dinhmun in Kayin National Union, KNU le Thailand ram cu mawhpuh in propaganda karhter tiah theih a si. Ralhrang Commission cun November ni 12 sun ah khan Yangon hrambun palai pawl le UN palai pawl a ko hngai ih tufang Myanmar ram thil sidan fianternak kan tuah ding ih a pehtlaih awmi acozah hnenah thuthannak tuah dingin a fial hngai. Ramri hrambun hriamkai pawlkom pawl in casino, online gambling tivek a tuahtu pawl cu ramtin misual pawl thawn bawm aw in kan do hngai tiah ralhrang commission ih hriltlinmi Foreign Minister U Than Swe in ramdang palai pawl hnenah a sim. Hi simfiangnak pawl hin a ra lai dingmi hrilawknak, Tlangpar dothlengnak tuahtu pawl kom ERO pawl tel dingin sawmnak, ramri kan in sual tuahnak, dik lo zet in hnaṭuannak thuhla pawl an tel thu theih a si. Ralhrang pawl in a liamcia 2023 kum October thla in 2025 kum November thla tiang kum hnih sungah Myanmar ramri ah ramveng hnen ram ihsin dan lo ih luttu zate kom minung 52 an um ih, ramdangmi minung 67,982 pawl cu a pehpar awmi ram pawl hnenah an kuatsak thu an rel. Cuih tlunah Karen ramkulh Myawaddy khuapi Metro Tale ih ummi KK Park dik lo zet in hnaṭuannak area pawl ah Thailand ramri ihsin dan lo ih luttu pawl hi zatek sungah 90% tlun an um ih, Thailand sumdawngtu pawl in innsaknak hrang a ṭulmi thilri pawl an pek hai ih an zuak hai tiin an sim. Cumi thawn ramri kan in sual tuahtu pawl, rittheihsi pawl ah EROs cu an tel bik ih, Myanmar ram sung ramkhel remdaihnak thawn direct ih a pehtlaih awmi a si ruangah ramveng hnen ram pawl in in bawm in in control sak dingah le hremnak peksak dingah ralhrang pawl cun hrokhrawl zet in an relpi hai. Ralhrang pawl ih an thusuahmi vek a si le KK Park ah building hi zate kom in 625 a um ih, cuih sungah dot khat in hi 148, dot hnih in 62 le dot thum in 425 pawl cu kan siat thluh ding tiin an sim ko nain, atu ah thupi zetmi hmunhma pawl cu kilhimnak hna an ṭuansak thu theih a si. Yakhai lo hnaṭuantu pawl an buai. Yakhai ramkulh ah October thla in fang pawl an at zo nain, an ngahmi fang pawl cu a zuaknak ding hmun a um lo ruangah, lo hnaṭuantu pawl hrang sumlut malnak harsatnak thawn an hmaton aw tiah kan thei. Yakhai ram lo hnaṭuantu pawl hin a hlan ahcun Bangladesh le ramleng lam a hleice in Yangon khuapi lamah an kuat ih an zuar thei nain, tufang ah phihkhamsak an ton ruangah ramleng ih leitu an um lo thu lo hnaṭuantu pawl cun an sim. Ramsung sumdawnnak malte lawng rinsan in an um ih, ramleng ih lei duhnak hrang zin pakhat a on awk ding cu Yakhai lo hnaṭuantu pawl in an ruahsan. Myo-U peng ih lo hnaṭuantu pakhat in, atu ah fang pawl kan at hai. Leitu ding khal an um lo nain aa an cut ruangih kan atmi an si. Fang zuar kan duh a si len, fang lei ih a zuartu pawl hnenah, ka fang hi in lei aw, in lei aw, tiin tu le tu kan fial, tiin a rel. Bangladesh le India ram lamah Yakhai suak fangfai pawl zuarsuah a si theinak dingah Arakan Army AA in an zuam nasa nain tuihni tiang ahcun a remcang hrih lo thu zingzoitu lam cun an sim. Fang leitu ding an um lo tikah lo hnaṭuantu pawl ih an sumhram phummi cicin thlaithlaknak ih an cemzat tangka rori hman ngah sal thei ding cu a harsa tuk, tiah Ceudaw hmunram um lo hnaṭuantu pakhat in a sim. Nikum vek in fangfai an tang hrih ding tiin ka ruat. Fang an ṭuannak hi thla khat lai a rei zo nain tuihni tiang an zuar thei hrih lo. Kannih leikuang hnaṭuantu pawl cun fang kan phun ding, kan ngahmi fangfai pawl cu kan zuar ding. Cumi thawn lawng ei in siseh, sinfen siseh, nauhak pawl fimzirnak siseh, hardamnak pawl kan bawm thei ding. Atu ah fang kan zuar thei lo tikah innsang ṭulsammi hrang khuitawk tangka kan lak ding. Zin pakhat tal cu a ong aw leh ding tiah ruahsannak ka nei, tiin a rel. Fangfai lei le zuar ih hnaṭuantu pawl khal in ramleng market a um lo ruangah lothlotu pawl hnen ihsin fangfai lei a theih hrih lo thu an sim. Yakhai ram ih fangfai sumdawnnak a tuahtu mi pakhat in fangfai pawl cu ram sungah kan zuar. Asinain kan suahmi fangfai cu kan ram sung hmanmi hnakin a tam sawn. Cun ramdang market khal kan nei lo ih khuitawk ah kan zuar ve ding ti khal kan thei lo. Market a um lo ruangah lo hnaṭuantu pawl hnenin fangfai zaten kan lei thei lo. Bangladesh le India ram ih kan kuat thei ahcun a ṭha tuk ding, tiin a rel. Yakhai ram lothlotu pawl khal in Arakan Army AA ih an cangvaihnak hmunram pawl ah Yakhai thawn a pehtlaih awmi Chin ramkulh, Makui ramṭhen, Paku le Yakhai ramri a simi Ayeyarwady lam pawl ah Yakhai ram ih fangfai pawl cu zuarsuak thei dingin ṭuanvo neitu pawl ih in tawlrelsak dingin Yakhai lo hnaṭuantu pawl cun an dil. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.